Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, ni bula na cauravou, na goneyalewa. Ni sa bula vinaka ragone, ni bula na dau nanamaki mai na noda gauna vakamacawa ena Mai TV, na Tali Magimagi. Talei na noda gauna oqo, ni mai vakacagau na veiqaravi ena dua tale na macawa vou, ka da vakavinavinaka mai Kalovaci e rua na kena siga, eda sa vakavinavinaka tiko kina vakalevu, ni qaravi vakavinaka sara na itavi. Ia, na Tali Magimagi ni macawa oqo, ka ni marau niu sureti iratou mai e dua na isoqosoqo, ka ratou vakatokai toka me ratou, na yacanatou na Institute of Indigenous Studies Fiji, eda vakavinavinaka kina vakalevu na imudumudu ni lawa, se na turaga CEO, na kena veiliutaki ni soqosoqo, Emitai Boladuadua. Tiko vata kei keda na noda vulagi i Tali Magimagi. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka, bula vinaka. Vinaka sara vakalevu na veiqaravi daru mai veitalanoa kina qoka, me baleta na isoqosoqo oqo, na Institute of Indigenous Fijian Studies. Ni vakabula mada vei ira na sarava tiko mai na nodaru gauna ni Tali Magimagi, ni vakamacalataka mada yani na isoqosoqo oqo. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Ni meu vakavinavinaka na nomuni veisureti. Naka. Daru veitalanoa na bogi nikua. Ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, gone, ni vakasarasara tiko mai na bogi nikua. Au nuitaka ni na yaga na veitalanoa nikua me wasei kina vica na ka keitou qarava tiko me baleta na ka ga me baleti keda na iTaukei. Dina. Io. Ka me baleti keda na iTaukei. Io. Ni vakamacalataka mada na isoqosoqo, na inaki sara ga ni nona duri ya me baleta na veiqaravi vei keda na iTaukei. Keitou eda raica kece tiko na gauna oqo, na gauna dredre eda sotava tiko, na muimui ni bula mai vanua tani era yaco mai vakarawarawa ena noda vanua. Era malele kina vakalevu na noda lalai, na gone. Era muica kina vakarawarawa na nodra rai, na nodra vosa, nodra vakaitavi ena veimaliwai. Keitou raica ni sa lailai mai na vakayagataki ni vosa vakaviti ena veivale. Dina. Keitou raica tale ga, eda sa wilika na veva, eda raica na television ni na kena yali tiko yani vakatotolo na noda vosa, noda itovo kei na noda ivalavala. Me yacova ni so na gauna, e so na gone, keitou raica tiko mada ga na qasenivuli vakacegu, ni so na gauna, e so na gone a sega ni rawa ni wili vola vakaviti. Dina. Kei na veitalanoa vakaviti. Baleta na ni ra sa malele ena ka vovou, era raica ena pepa, era wilika na pepa, era raica na television, malele kina na nodra vakasama kei na nodra rai, era nanuma ni vinaka cake ya mai na ka e noda na iTaukei e Viti. Sa dina, na isoqosoqo oqo, na Institute of Indigenous Studies Fiji, na isoqosoqo e dau tauyavutaka e so, ni bau cavuta mada e so na yaca se e dua na ikumukumu o ni nakita mo ni sa tauyavutaka? Io, levu ga na qasenivuli vakacegu. Ia. Tiko kina e vica sa biuti keda na, ni ra sa gole yani. O Nelson Delailomaloma, ia, na liutaki keitou tu e dua na gauna. Gole yani o koya, sa qai tiko mai na turaga na Ratu Semi Seruvakula. Dina. Sa mai gole na turaga qo ena yabaki sa oti. E levu tale na tabaqase vaya era sa gole yani, gole yani. Keimami sa tiko qo e vica. Ka keitou qarava tiko na cakacaka qo me kena sagai me maroroi, taqomaki, vakabulabulataki na ka me baleti keda na iTaukei, na vosa, na itovo, na ivalavala. Sa dina, so na ka dou sa bau vakayacora rawa mai? Io, keitou vakavinavinaka vei rau na veiwatini o Doctor Tupeni Baba vata kei Professor Unaisi Nabobo-Baba ena nodrau vakayagataki rau ena vakasalataki keitou ena neitou ilakolako. Mai caka vuli vei keitou ena vakadidike, ka muri kina na ivalavala vakavanua, vakaturaga, e sega ni vakayagataki na model vakavalagi. Io. E vakayagataki sara na ka baleti keda, me da rokova kina na noda itikotiko, na noda vanua. Mai vakatavulica koya na iwalewale ni vakadidike ya. A vakayagataka na marama oqo o Doctor Una ena nodra lai vakadidike mai nona vanua era vasu kina mai Vugalei. Mai talanoa vei keitou, keitou lauti keitou sara vakalevu na ka mai talanoataka. Keitou nanuma kina me keitou kua ni veitalanoataka na ka oqo, me keitou cakava e dua na ka me vakavatukana. Me keitou biuta tu mai me ra raica, wilika na noda kawa tamata, vakabibi ira na gone kei ira era muri mai. Mani keitou caka vuli, sa qai tukuna rawa na veiwatini me keitou vola ivola. So na ulutaga me keitou vola, vakadikeva vakavinaka sara, vakatataro ena vanua e tu kina na vuku qo kei na kila. Keitou lako yani ena vale ni tukutuku makawa, na National Archives. Vakatataro vei ira na matua mai na koro, na dela ni yavu, me vakelei mai kina na itukutuku me baleta na noda dui vanua. Sa mani biu vata na vola itukutuku qo, rau lai raica na turaga veiwatini, qai digitaki na koya e bau toka e cake na vakatagedegede ni kena volai, siviraki tale vakavinaka me yacova na ivakatagedegede rau gadreva. Sa qai biu dua na ivola. Tabaki na ivola oqo ena mua ni yabaki 2014. Na yaca ni ivola oqo na Vuku ni Vanua, Volume 1. E sa vakayagataki tiko ena yabaki oqo ena veikoronivuli na secondary schools, ena yabaki 9 ki na yabaki 12, Form 3 ki na Form 6. Sa dina. E volai tu vakaviti, vakavalagi na italanoa kei na itukutuku. Na Vuku ni Vanua. Vuku ni Vanua. Sa dina. Io. Na ivakamacala ni vakamacala kina oqori, vakavei na yasana e kauta mai kina na matanitu, tiko na Ministry iTaukei Affairs. Da rogoca tale toka na wekada o Paul Gerrit, e tiko mai na University ni Ceva. Na vanua dou davo toka kina, na isema cava dou sema kina na ikumukumu e tolu oqo? Io, keitou raica ni dodonu me keitou sema kece ena veiyasana, me rawarawa kina na ilakolako. Keitou sema kece tiko vei na tabana ni taukei, vei Paula mai Geraghty na University, kei na tabana ni vuli and Culture and Heritage, kei na Curriculum Advisory Services, tabana ni vuli, me rawa ni donu kina na ka keitou cakava. Me lako vata tiko, me kua ni veilakolako. Na iwalewale ni volai ni vosa vou, ko eda vakayagataka tu nikua, ko sa vakadonui mai na bose yaco ena 2008, keitou vakayagataka. Baleta ke sega ni vakayagataki ya, ena sega ni lai ciqoma na tabana ni vuli. Ena sega ni lai veiwekani? Sega ni veiwekani. Sa na keitou veitaratara voleka tiko kei ira kece na ministry, e qarava tiko na tabana oqo me rawa ni keitou lako vata tiko e liu. Totoka na itukutuku ya, da vakavinavinaka vakalevu. Emitai Buladuadua, qasenivuli vakacegu, ka liutaka tale tiko ga na isoqosoqo na Institute of Indigenous Fijian Studies, eda vakavinavinaka kina vakalevu, eda mai veitalanoa ena gauna ni Tali Magimagi. Dua mada noda cegu lekaleka. Ni tomani ka vakuri na noda veitalanoa ena Tali Magimagi ena Mai TV. Da vakavinavinaka vakalevu na itukutuku ni veivakataudeitaki me baleta na ikumukumu oqo, sa na isoqosoqo oqo na Institute of Indigenous Fijian Studies. Eda vakavinavinaka kina vakalevu na veika era sa mai talaucaka. Na noda bula na iTaukei, na ka mada ga au kila, o keda e talanoataki ga na veika e baleti keda na veigauna sa oti yani. Na volavola e sega soti sara tu, e rawa ni dua na kena ivakamacala na itukutuku ya? E donu qori, Nimi. Ia. Na keda itukutuku na iTaukei ni vanua o Viti, eda wili gusu tale ga, e vakasavi ga vakavosa, ena serekali, ena meke, ena talanoa, e sega ni volai e dua na ka. Sa dina. Me yacova ni rau yaco mai na daukaulotu William Cross kei David Cargill, 1835. O rau oqo rau sa qai mai biuta vata na noda matua vosa na kai Viti. Sa dina. O Cargill e kena dau toka na linguistics mai vei William Cross. Sa qai biuta vata o rau na matua vosa, sa qai tekivu mai kea na noda volavola. Sa qai vakatavulica na matua vosa oqo vei ira na gonevuli ena veivanua kece ni tikotiko kece ni lotu ena veiyasai Viti. Era vakatekivuna o ira na kaulotu mai na gauna ya na vuli ena veikoro. Sa qai muri mai na matanitu me vakuria na cakacaka levu oqo. Sa qai tekivu kea na meda volavola. Kena ibalebale na noda volavola o keda na iTaukei e qai tekivu tiko ga na 1835. Se bera ni yacova mada ga 200 na yabaki. Noda volavola na iTaukei. Me yacova mai ya eda vakadewataki tu ga vagusu na keda italanoa kei na keda itukutuku. Sa dina. Ia. Ke bale na matua vosa na alphabet ya, e mai vei rau na turaga italatala ka rau kaulotu mai na gauna. Rau mai tekivutaka. Tekivutaka. Sa dina. Na daukaulotu ya. Sa dina, sa dina. Ia, na iqeqe eda sa qai tiko kina oqo, qai dua na ka vaqo e baleti keda na iTaukei sa dau raica tani mai eso na, vakabibi na ilakolako na vakasama ni veivakaduiduitaki kei na veika vaya. Io, na cava na nomuni rai na tikina oya? Kemudou dau galala sara tu ga na kena qaravi na cakacaka oqo? Sa keitou, e sega ni keitou raica vaqori, keitou raica ni ka bibi qo. Dina. Baleta dua na kawatamata. E sega tale ni dua na vanua era tu kina. Na levu ni iTaukei tiko i vuravura qo, e levu taudua ga tiko i Viti. Kena ibalebale me na kena maroroi na ka qo, da cakava sara ga na iTaukei. Dina. E sega tale ni dua ena cakava. Au nanumi ira tiko na, o ira na qai muri mai. Vata kei ira tale ga ra tiko na gauna oqo, ko ra sa dredre tiko na nodra tomika na ka me baleti keda, noda vosa kei na noda itovo, noda ivalavala. Ni ra sa vakawelei, malele na yalodra, ia, kei na nodra vakasama ena ka vovou era tomika mai na internet. Sa rawa ni ra na guilecava kina na veika e baleti keda, e? Era malele yani kina ni era nanuma beka ni ka talei cake mai na ka me baleti keda. Dina. Era raica sobu kina na noda vosa kei na noda itovo. Dina. Koya e vakarerevaki tiko kina. Dina. Ena vuku ni vosa. Na bibi ni vosa. Na veika dou sa qarava mai me yacova tiko mai na gauna oqo, kei na veika dou sa nakita vata tiko mo dou na vakuria tiko ga ena vuku ni soqosoqo, sa na ikumukumu oqo, na Institute of Indigenous Fijian Studies. E sa biu qori na imatai ni tu ivola, na gauna sara qo keitou sa qarava tale tiko kina me dua tale na ivola me tabaki ena mua ni yabaki qo. Me na ulutaga ni vola me volai na yabaki qo, me baleti ira tiko ga na marama. Dina. Na vuku ni marama. Na nodra itavi, ena bibi na nodra itavi na marama ena noda bula na iTaukei. Sa vakasoqoni tiko na ivola kece mai vei ira na era volavola tiko. Ka nuitaki ni na biu mai tuba ena mua ni yabaki. Bau tu na nomudou kauwai ni da raica na ilakolako sa lako tiko sa kau tani na siga era dau vakananumi kina eso na bula vei ira era sa liu vei keda. Sa yali na Ratu Sukuna Day. Vakaevei na ituvatuva dou bau tuvalaka tu, dou bau kauwai tu kina na tikina ya, se da sa na muri we tu ga? Dua na ka mai na taudaku ni tuvatuva ya, dau yaco kina eso na veivakatavulici, eso na veisisivi vosa. Bau tu tale dua na ituvatuva e rawa ni dou na vakarautaka na ikumukumu oqo me rawa ni na lako tiko ga na itukutuku ni veivakananumi, veivakatavulici vei ira na noda kawa era muri keda tiko oqo. Io, keitou nanuma ni keitou tokona me vakamuri tiko ga, vakayacori tiko ga na veisisivi vosa, na itovo, na vakaraitaki ni cakacaka ni liga. Qori. Na ka me baleti keda, me tiki tiko ni vakamananumi na turaga na Talai sa bale, Ratu Sir Lala Sukuna. Me da vakuri tiko ga o keda ni qo e baleti keda. Dina. E rawa ni bula kina, vakatei kina na ka me baleti keda. Ke sega na, sa na qai ni rawarawa ga na kena seyavu tiko yani na ka eda taukena. Au vakabauta na rairai na toka dua na kena vakanananu kei na yaco tiko eso na gauna, rawa ni dou na vakananuma tu beka ga. Se na caka dua na kena soqo me baleta na veika o ni sa cauraka tiko qori, me baleta na nodra bula gone turaga na Talai, na Talai ra sa bale. E vakakina, vakakina. Sa nanumi tiko me na vakayacori vakakina. Sa dina. Totoka na nomuni veivakauqeti kei na veivakataudeitaki mai na taudaku ni vola ivola. So tale na ka dou vakayacora na ikumukumu oqo? Io, neitou raica ni dredre tiko na nodra wili vola ka vosa vakaviti na gone. Vakabibi tiko sara mai ra, mai na kalasi dua lako cake. Keitou vakaitavitaki keitou tale ga me keitou vola eso na ivola me rawa ni ra lai vakayagataka. Kalasi dua, rua, tolu, tiko mada ga i ra. Me na qai solia yani vei ira, me vukea na nodra dreti mai na nodra nanuma, na vakasama, me ra taleitaka na nodra vosa. Me rawa ni rawarawa kina na nodra vulica na vosa vakaviti, veitalanoa vakaviti, ni se bera ni ra toso cake na nodra vuli ena kalasi toro cake. Dua na ka levu keitou cakava tiko ya, na volai ni vola, Me vakayagataki sara ga e koronivuli. Tekivu ena primary school, kalasi 1, lako cake. Totoka na itukutuku ni veivakataudeitaki oya, da vakavinavinaka vakalevu Emitai Boladuadua mai na Institute of Indigenous Fijian Studies, eda vakavinavinaka na veitalanoa oqo, dua mada na cegu lekaleka. Ni tomani ka vakakuri na veitalanoa ena Tali Magimagi, noda gauna qoka, ena vuku ni veitalanoa me baleta na veika eratou tutaka na ikumukumu qoka ni Institute of Indigenous Fijian Studies. E tiko tale beka na yacana vakaviti, qasenivuli vakacegu? Io, keitou vinakata cake na yacana vakaviti na lololo ni veika vakaitaukei. Lololo ni veika vakaitaukei. Io, io, totoka, io, totoka. Io, io. Na ka kece e yaco tu ena gauna oqo, se na veika eda vinakata, na kena usutu na ilavo. Na nomudou veiqaravi. E bau vakaivei na gaunisala eso dou rawata kina mo dou vakayacora na veika dou sa vakayacora tiko? E sega ni levu na ilavo. Sa dina. Keitou tekivu ena sega. E veivuke mai na tamata ni qasenivuli iTaukei me cici mada kina na vale ni vakavola. Sa dina. Kola sara na ilavo e keitou rawata. Ia na gauna me lai tabaki kina na ivola, keitou na vaqara ilavo i tuba me rawa ni taba kina na ivola. Ia vukei keitou na tale na tabacakacaka, na soqosoqo ni qasenivuli iTaukei, solia vei na ilavo me rawa ni taba kina na ivola. Koya beka ga, e keitou veitaratara tiko kina so tale na tabana. Era raica tale tiko ga mai na kauwai qo. Keitou nanuma ni na rawarawa cake na veitaratara ena loma ni yabaki qo. Ni keitou sa lai veitalanoa, ka keitou nanuma ni na vinaka cake sara na qaravi ni itavi ena loma ni yabaki. Sa dina. Ni ra sa veitokoni mai na veitabana tale eso. Vinaka vakalevu, turaga qasenivuli vakacegu, dua na ivola au toro toka qo e ligaqu. Na ivola qo rairai na kena ko dou a tavoca ena 2014, kevaka e taudonu. 14. Na cava so mada, kevaka, na cava so na ka e tu e loma qo, e lewe tu ni ivola qo, ke rawa ni na veivakararamataki mada ga kina vei ira na sarava tiko mai. Vinaka, na ivola qori na yacana na Vuku ni Vanua. Era volavola kina e levu na qasenivuli vakacegu ena dua na workshop a vakayacori. Me vaka au a sa tukuna oti tiko e liu. E levu na italanoa vinaka era tiko kina. Na iserekali, 17 na iserekali e tiko kina. Na italanoa leleka, na italanoa balavu. E vica na ulutaga lelevu au via vakaraitaka ga. Io. Me sauma nomuni taro. E dua na veilewai ni vuga. Sa dina. Na italanoa ni veilewai ni vuga mai na Sautoka, e Tailevu, e vola o Ratu Semi Seruvakula. Na, qo na italanoa vinaka ni vakayagataki na ka vakavanua. E caka na veilewai ena itovo vakavanua. Au na sega ni via talanoataka sara na italanoa me, me ra qai volia, mo ni qai volia ga na ivola, ni qai lai wilika me rawa ni kamikamica kina na italanoa, koya e tiko na veilewai ni vuga. Sa dina. Tiko tale kina na dua na turaga o Alitia Sila Temo, na marama qo e, na ka era vola ena ivola na tovo vakavanua e liu, e Toga na qavoka. Sa dina. E matalau na vakamacala ni marama qo, mai na sucu ni gone, na nona lai vakawati, na veiqaravi kece me baleta na mate, na itukutuku baleta na qele. E qai vola tale tiko ga ena nona vosa ga vakarewa ena loma ni ivola qori. Sa dina. Tiko tale ga na itikotiko mai Naililili, mai Rewa, na itikotiko ni lotu mai Rewa, ni Katolika mai Rewa. Tiko na kena italanoa, na cava lai biu kina i kea na itikotiko ni lotu Katolika. Sa dina. Na vakanomodi, na balebale ni vakanomodi ena noda bula vakaitaukei, na vakanomodi eda raica ena vanua, eda raica ena soqo, na vakanomodi eda raica ena lotu, ena matavuvale. Wili kina na veitabuki, e dua na vakanomodi, mataqali vakanomodi, na veitabuki. Sa dina. Ena noda itovo na iTaukei. Sa dina. Na somate, e caka kina na vakanomodi. Au vola i keri na ivalu mai Wairiki, ena 1862. A gole cake yani o Wainiqolo, na liga imatau nei Maafu, me lai valuta na turaga na Tui Cakau. Au talanoataka na ivalu ya, na gole mai, na gole cake yani, qai lai leqa mai kea na nona bula, la veiseyaki na nona mataivalu. Laki vakatobucuitaki kina na gagadre beka nei Maafu me qali e levu na vanua, qali yani vua e levu na vanua e Viti. Ni se bera, vo ga e 10 se 12 na yabaki ni se bera ni soli o Viti i Peritania. Na dua na tikala vinaka nei Una, e isi na bobo baleta na vosa. Vilavila i Revo. E tu tale kina dua na itukutuku baleta na bula talei nei Reverend Josaci Koroi. E tiko i keri. Na turaga qasenivuli vakacegu Tevita Nawadra. Dua tiko na nodra italanoa i keri na gauna ra vuli qasenivuli kina mai Nasinu. Kei na nodra matai ni lesilesi vaqasenivuli i Bua, e Lekutu District School. Talanoataka o Master Te na nona lesi. Kevaka era na via volia na nodra ivola, o na kena sa tiko era na ulutaga ni vakamacala tiko. Era na volia na tabana cava me ra na volia kina dua na nodra ilavelave? E tiko vei keitou, e tiko tale ga so na bookshops mai Suva, na Methodist Bookshop, na wholesale, mai dua na bookshop tiko mai na Dominion House, mai na museum, mai USP. E levu na vanua e tu kina na ivola. Sa dina. Io. Vinaka vakalevu na nomuni tukutuku ni veivakauqeti kei na veivakataudeitaki. Ni vakarau mai coki tale tu na icaucau ni veitalanoa oqo ena Tali Magimagi ena Mai TV. So na itukutuku ni gadreva mo ni na wasea, nomuni tukutuku ni veivakauqeti, veivakananumi, mo ni tukuna vei ira na vakarorogo toka mai vei ira na itabagone ena gauna sara ga oqo ni bera ni na cava tiko na nodaru veitalanoa. Io, au nanuma sara na dua na gauna a gole mai Viti na o Andrew Young, na mata ni matanitu Amerika ina United Nations, na matai ni turaga loaloa me matataki Amerika na United Nations. A gole mai Viti, qai lai caka vua na veiqaravi vale levu, keitou lai lako kina na galala mai Arcas. Ni sa caka oti vua na veiqaravi, na vosa qai tukuna, au na sega ni guilecava rawa, qai tukuna o koya, e lauti au na ka o ni vakaraitaka vei au nikua, na nomuni itovo vakavanua, na veikidavaki. Au sa qai raica nikua na ka e yali tiko vei keimami. E dua na ka keimami vaqara tiko na tamata loaloa mai Amerika. Au sa vakaraitaka vei au nikua. Au vaka noqu ka au via tukuna vei kemuni mo ni taura matua na nomuni itovo vanua ni sa bera ni yali mai vei kemuni. Au via vakadreta ga vei keda kece vakarogo tiko nikua, vei keda na iTaukei, ni meda vola na noda ivola. Na ivola kece e tu qo i Viti me baleti keda, e levu era vola na tani. O ira na valagi mai tuba, o ira era sega ni iTaukei. Kena ibalebale na rai ni vola ya, e nodra rai ga o ira era sega ni iTaukei. E dodonu meda vola o keda na keda itukutuku. Me rawa ni qai vakaibalebale kina na italanoa dina e tu vei keda, noda vuku kei na kila ka. Au sa vakadreta tiko, au kerekere tiko meda vola na keda itukutuku oqo ni sa bera ni yali yani na keda itukutuku ena gauna tiko oqo e matada. Vinaka vakalevu, eda vakavinavinaka vakalevu na itukutuku ni veivakataudeitaki oya. Ni ratou sureti tiko mai na isoqosoqo ni Institute of Indigenous Fijian Studies, eda vakavinavinaka na imudumudu ni lewa, na turaga CEO ni soqosoqo, Emitai Buladuadua, ena nodra vakaiotaka me da mai veitalanoa. Ka vuqa sara na ka eda sa mai rogoca ka vakataudeitaki kina me baleta na bibi ni veika e baleti keda na iTaukei. Da vakavinavinaka kina vakalevu, qai volia dua nomu ivola, toka na kena ilavelave. Sa na cava tale na kena neirau veitalanoa ena Tali Magimagi ni macawa oqo. Vinaka saka vakalevu na nomuni yaco mai. Vinaka vakalevu sara na nomuni vakatama na veisureti. E cava na noda gauna ka tarava. Ni vakacegu vinaka. Ni sa taimana mada.